Λοιπόν, η κατάσταση σήμερα, πόσο έχει αυξηθεί η κίνηση, αν κρατάει μετά την πανδημία, γιατί στην πανδημία έγινε το ΑΠ, έτσι, τι γίνεται γενικότερα στα Βαλκάνια, ποια είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα, αν η γκρίνια υποχώρηση και οι καθυστερήσεις, έτσι, και σε δεύτερο πλάνο, ποιες κινήσεις έχουμε στο χώρο του ESG. Δηλαδή, βάζουμε πλέον ηλεκτρικά αυτοκίνητα, κοιτάμε το περιβάλλον και τι προοπτική έχει αυτό. Να τα πω και αγγλικά, how is the situation today, έτσι. How is the increase of the traffic, okay. What happened after the pandemic. It happened only in Greece or the Balkans in general. And what are the greatest problems right now? We have delays or not. And final, the ESG situation. What will happen with electric cars or whatever. Okay? Πάμε. Εδώ. Νίκος. Καλησπέρα. Νίκος Χατζηδάκης από After Sales Pro. Εγώ θα πω από τη δικιά μου οπτική σαν integrator που είμαστε, γιατί ουσιαστικά εμείς διασυνδέουμε τις εταιρείες courier με τους merchant, κυρίως στην ελληνική αγορά. Όντως στην περίοδο του COVID και της πανδημίας είδαμε ότι δοκιμάστηκαν όλοι, δοκιμάστηκαν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και ίσως και σε μια περίοδο που οι courier δεν ήταν προετοιμασμένοι για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε όλο αυτό, γιατί όλα έγινε μία ανοιχτή. Βλέπουμε όμως ότι τα επόμενα χρόνια όλοι επένδυσαν πάνω σε αυτό και τα ηλεκτρονικά καταστήματα για να μπορούν να διαχειριστούν καλύτερα τον όγκο των παραγγελιών που έχουν. Και οι εταιρείες courier, πολλές ακόμα και πάνω στην πανδημία, δηλαδή κάνανε πολλές κινήσεις για να μπορέσουν να εξυπηρετήσουν όλο αυτό τον όγκο που είχαν. Οπότε είδαμε ότι και πάνω στην πανδημία, ιδιαίτερα μετά, όλοι ασχολήθηκαν πάρα πολύ στο να βελτιώσουν τα συστήματά τους, να κάνουν το λεγόμενο digital transformation. Και είδαμε πολύ θετικά βήματα, τα οποία συνεχίζουν. Δηλαδή, βλέπουμε ότι ακόμα όλες οι επιχειρήσεις μπαίνουν σε μια διαδικασία και εξυγχρονίζονται. Σίγουρα προβλήματα υπάρχουν και θα υπάρχουν κιόλας. Ιδιαίτερα γιατί στο e-commerce οι περισσότεροι κλάδοι έχουν και ένα seasonality. Άρα λοιπόν δεν έχουν ένα συγκεκριμένο όγκο παραγγελιών που πρέπει να εξυπηρετούν κάθε μήνα. Ανάλογα με την περίοδο, πολλές φορές ο όγκος έχουμε δει ακόμα και να δεκαπλασιάζεται. Άρα λοιπόν είναι challenging για όλους. Βλέπουμε όμως πολλές κινήσεις οι οποίες βελτιώνονται και είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι σε αυτό. Τώρα στο κομμάτι του ESG, στο μικρό κομμάτι που μπορώ να απαντήσω. Εκεί για ένα τελικό γύρο, μια γρήγορη τέτοια. Εννοείται. Πάμε λοιπόν στο ESG. Στο κομμάτι του ESG βλέπουμε ότι ιδιαίτερα οι πολύ μεγάλες εταιρείες μεταφορών και αυτές οι οποίες έχουν και έδρα στο εξωτερικό ήδη έχουν αρχίσει να εξυγχρονίζονται. Ηλεκτρονικά αυτοκίνητα, πράσινα κτίρια. Οπότε σιγά σιγά βλέπουμε αυτή την τάση να προχωράει. Ελπίζουμε να δοθούν βέβαια και μέτρα και δυνατότητα ακόμα για τις μικρές εταιρείες courier που θα είναι ίσως λίγο πιο δύσκολο να μπορέσουν να υιοθετήσουν όλα τα πρότυπα τα οποία χρειάζονται. Μας θέλουν, αλλά μπορεί και κάποιες να μην μπορούν. Σωστά. Έτσι, okay. Εδώ. Okay. Έγιναν σαφείς αναφορές το πριν. Sure. I'm going to talk in English. We're a vendor, actually, of an end-to-end delivery management platform. So I'm going to talk to you from this perspective. We anticipate that the European domestic courier market is about to, or is expected to grow at a compound annual growth rate of 3.7 or almost 4% to the period from this year to 2030. For Greece, it is highly anticipated that this will be in line, highly aligned with the 8 to 9% of annual growth following the years of the pandemics, although we have, let's say, a slowdown during 2023. As far as the generic trends or the challenges that we have been facing, or they are thought to be challenges for the European market, we have the low economic growth and concerns about the growth and the implications of the high inflation in most of the countries. So this comes to the need for the cost optimization for the courier business themselves. However, this slows down the need from the end customers or their kind of online or offline purchases. We have also another very important, which hasn't been highlighted so far. This is the erosion of the universal service obligations, such as, let's say, the postal service, that the incumbent carriers, most of them, they are state-owned,
are obliged to offer to each country. So based on the collapse of the postal demand, let's say, they have to adapt. So there's a rapidly changing model for them. And we're also facing the growth of out-of-home deliveries. This has to do with lockers or with PUDO points, the alternative points. So when it comes to the ESG, I can talk to you, let's say, for only those lockers or alternative points. I can't talk to you on behalf of the courier businesses, but a vendor just like Qualco and Delivered has to already have in place the interconnections already built in order to support the routing of some of those deliveries to all those points to support this ongoing growth. Alexander. Yes, thank you. I'm representing Paketa, so I don't know if anybody on the Greek market knows us. So we are a global digital platform, a company from Czech Republic, and we are delivering to all the countries of European Union, including Greece. Regarding the perspective of the Greek market, so we started Greece in 2018. Only the flow of parcels from the countries, from our countries of Central and Western Europe, the flow to Greece. And right now we are here to help sellers and online shops from Greece to expand their business in other countries. Regarding your question was regarding the volumes and regarding the e-commerce situation during the pandemic and after. So for sure, during the pandemic, we feed all some kind of Black Friday, which start from March, and the volumes was double, triple, and it's not reliable to the normal situation on the market. So it was a few years of highly growing volumes based on different aspects of the normal habits in e-commerce. Approximately at the end of, or in the middle of 2022, and what we've seen a mistake of some companies, and I will talk about more the companies from Central Europe that sending to Greece. So they make their plans and their budget for 2023 based on the numbers from the COVID, and a lot of them had a big problem because of this, because they anticipate a very high growth, but the reality was totally other matter. In the last year, so from the middle of 2023 and 2024, the situation was stabilized, and the growth, we've seen for the e-shops that are expanding to Greece, it's between 10 and 25% in our case. For sure, all these things that happening in Balkan region in general. So we have to not forget we have a war on our border. So that affect a lot of businesses because they are thinking where to invest, how to invest. Also, as my previous speaker already mentioned, a big inflation in all the countries of Balkan region. But with all these gaps, we still have a growth in our countries, which is inspire us to hope that the things will grow also in the near future. Right now, so my favorite things regarding logistics and regarding deliveries to Greece. So 2 years ago or 3 years ago, it was the most of the e-shops were from Central and Western Europe, but expanding to Greece. The favorite thing in Greece is fashion. So we've seen, if we are comparing 15-20% growth of all the shops that are expanding to Greece, we've seen quite significant growth, around 50% in fashion. So you are a very fashion country. So, and you are ordering a lot of clothes. And the marketplaces and the shops fill this and expand
a lot to Greece. We believe that this tendency will continue also, and the last 1 year or 2 years, the situation was a little bit changed because our market entered such a big Chinese giants. Maybe we'll have time to talk it after that, which changed a little bit more the plans of the classical shops. So, thank you so much. I think I covered. Comment about ESG. No. Afterward. A comment about ESG. About? ESG. Maybe after, so. Okay. Okay. Εγώ είμαι ο Απόστολος ο Καμπάκης από το Scrooge Last Mile. Σίγουρα δοκιμαστήκαμε όλοι σαν οι μεταφορικές στη μετά-COVID εποχή. Κατά τη διάρκεια του COVID αυξήθηκαν εκθετικά οι παραγγελίες. Μετά μπήκε μια νέα καταναλωτική συνήθεια για όλους μας και δεν αρκεί πλέον το να κάνω μια παραγγελία και να την παραλάβω κάποτε. Θέλω να ξέρω πώς, πού, πότε και κάπου που να με βολεύει κιόλας. Επομένως, εγώ προέρχομαι από την ομάδα των Scrooge Point που είναι τα Parcel Lockers. Αν σκεφτούμε ότι το 2021 είχαμε βάλει ένα στόχο να βάλουμε 200 Scrooge Points και λέγαμε μόνο στην Αττική με λίγα βήματα προς τη Θεσσαλονίκη ίσως. Το 2022 φτάσαμε τα 1000 και λέγαμε δεν πάει παραπάνω, εντάξει, εκεί έχουμε καλύψει. Το 2023 τελικά και τώρα έχουμε καταλήξει να λέμε ότι θα φτάσουμε στις 4.000 και θα γίνει ένα πανελλαδικό δίκτυο. Επομένως, έχουμε δει ότι το κοινό είναι πιο απαιτητικό, όλοι μας είμαστε πιο απαιτητικοί. Επομένως, θέλουμε να ξέρουμε πότε θα το παραλάβω, σε ένα σημείο που θα με βολεύει και το χρονικό διάστημα που ακριβώς θα το περιμένω. Σχετικά πάντως με το περιβάλλον, εμείς στα Scrooge Last Mile, το μεγαλύτερο κομμάτι, αν όχι όλο ο στόλος μας είναι ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Τα Scrooge Points, τα Parcel Lockers, είναι μια κατεύθυνση μπροστά εκεί, γιατί δεν υπάρχουν άσκοπα χιλιόμετρα, δεν υπάρχουν σε φυσική διεύθυνση που κάποιον μπορεί να μην το βρεις. Αφήνεις το δέμα σου, επομένως ξέρει και ο καταναλωτής ότι το... Σωστά. Δεν είναι. Εννοείται. Επομένως, σίγουρα είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Κάτι τέτοιο. Πολύ ωραία. Γιώργο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι ο Γιώργος Κουρλής, είμαι επικεφαλής πωλείωσης στην BoxNow. Είμαστε μια εταιρεία που δικαιούμαστε μόνο σε παραδόσεις σε lockers σε 4 χώρες στην νοτιοανατολική Ευρώπη, Ελλάδα, Κύπρο, Βουλγαρία, Κροατία. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι γενικά οι εταιρείες ταχυμεταφορών και logistics αντιμετωπίζουν πολλές προκλήσεις στην καθημερινότητά τους, είτε πριν την πανδημία είτε μετά την πανδημία. Παραμένουν οι ίδιες προκλήσεις. Απλά έχει αλλάξει λίγο. Πώς να το πω, οι πυλώνες στους οποίους πρέπει να δώσουν μεγαλύτερη έμφαση. Πλέον οι καταναλωτές έχεις να εξυπηρετήσεις σαν μεταφορική εταιρεία 2 πελάτες ταυτόχρονα, τόσο τους merchants και κυρίως να τους εξυπηρετήσεις και να ανταποκριθείς στις απαιτήσεις τους όταν αυξάνονται οι όγκοι. Αυτό είναι κάτι που εντάξει, τα Parcel Lockers γενικά εξυπηρετεί πάρα πολύ στη να κάνεις μια ασφαλή διαχείριση στις περιόδους αυξημένης ζήτησης, που εκεί πέρα κοιτάς να καλύψεις ταυτόχρονα και την απέτηση των καταναλωτών, όπως ανέφεραν και οι ομιλητές νωρίτερα, στη γρήγορη παράδοση. Η άνεση ευκολία και το ζητάνε πάρα πολύ, το είπε και από την Postis νωρίτερα ο κ. Σταν, το convenience είναι πολύ σημαντικό, σκοράρει πολύ ψηλά σε όλες τις έρευνες των καταναλωτών και των χρηστών, με συγχωρείτε. Οπότε δίνεις απάντηση σε αυτό. Παράλληλα, η δεύτερη μεγάλη πρόκληση είναι το ενεργειακό αποτύπωμα, για το ESG που αναφέρατε. Τα Parcel Lockers βοηθάνε πάρα πολύ στην αστοχία παραδόσεων κτλ. Δεν χρειάζεται να κάνεις δεύτερη-τρίτη προσπάθεια, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, είτε για τα κόστη που είναι η πρόκληση που έχουν να αντιμετωπίσουν οι εταιρείες ταχυμεταφορών, είτε για την κατανάλωση καυσίμων ή ρήπων που μπορεί να εκπέμπει στο περιβάλλον. Οπότε, από αυτή τη σκοπιά, χρησιμοποιώντας κάποιος παράδοση σε locker, έχει effects σε πάρα πολλά κομμάτια, θετικά effect, που μπορείς να λύσεις. Αυτά από μένα. Daniel, last. Hi, I'm representative and owner of Bikarine Fulfillment Center. Basically, we store e-commerce's products. We pack them, ship them. Basically, we partner with last mile providers.
which do the last mile delivery. So we have quite of experience with last mile and data that we analyze on a daily basis. Having many clients and products in our stores, we have data of what kind of products, of course, are ordered for Greece or other countries, but that's not the important part. Since the pandemic that came, we saw a huge increase, as from Paquet also mentioned, a huge increase of orders, huge increase also of the number of products for each order, because clients started ordering more products to a variety of countries and such. And of course, the demand for the couriers was huge, and of course that could cause some delays and such. But having in mind, we are still integrated with tens of courier companies, around 40 right now. So we kind of have the data, and knowing when some couriers have delay in deliveries and such, we can directly track that and switch last mile provider for the moment, for the time period which has some delays, in order to avoid our clients having slow delivery times. In cases such as pandemics or some moments when, for example, the big guys from Shein and Chinese came at the same time, which caused some disturbance in the market as well. So in that perspective, we try to maneuver the last mile providers based on the experience and the delivery rates and so on. In terms of other questions like delivery times and countries, because we serve nearly all of Europe, we have multiple warehouse locations like from Bulgaria, Slovakia, Serbia, Romania. We ship all from these areas, and not just, and deliver to Greece and other countries, having our line host to the last mile providers like to Boxnow, to Paquet or other local couriers. So we managed to keep the last mile delivery fast and efficient as possible for our clients, for sure. Το λέω αγγλικά, θα το πω και ελληνικά. What are the prospects for the next 1 or 2? It's dangerous to ask for more. Έτσι, με 1-2 χρόνια. Παραπάνω δεν νομίζω ότι Last or 2, what? Like last 2 years prospects? Next 1 or 2 years. For e-commerce. I see, it's interesting enough that the Central Eastern Europe is still growing in terms of e-commerce, for sure. Probably 5, 10 to 15% for each of those countries like Greece, Bulgaria, Romania, Hungary. Those are countries that will keep on growing, in my opinion. The only one challenge could be the Chinese companies like Shein, Temu, but I feel like the European Union will take care of this, hopefully. If not, that would be a big challenge for us, all of us. But 1-2 years, I feel like the growth would be here, especially in our region. So we should really focus on expanding while we can, because this is a very important move to not rely on one country. It's very important for each e-commerce to rely on multiple countries, so when something goes down, you're stable on other markets. That's my opinion. Okay. Γιώργο. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι οι μεγάλες προκλήσεις τα επόμενα 2 χρόνια είναι κυρίως προφανώς η μεγάλη αύξηση στο ηλεκτρονικό εμπόριο, όχι μόνο στην Ελλάδα, στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων, και το cross-boarding θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο με μεγάλες πλατφόρμες, marketplace κτλ. Που πλέον δραστηριοποιούνται και στην Ελλάδα ή το αντίστροφο. Από τη δική μας πλευρά, βλέπουμε ότι πολλοί καταναλωτές επιλέγουν πλέον προϊόντα αλλά και υπηρεσίες που είναι φιλικές προς το περιβάλλον και μειώνουν το περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Άρα θεωρούμε ότι τα parcel lockers γενικά και εμείς από Boxnow είναι σημαντικό να συμβάλλουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Και η μεγαλύτερη πρόκληση για μας είναι να κρατήσουμε τα κόστη και παράλληλα να μπορούμε να διαχειριστούμε σε περίοδους αυξημένης ζήτησης την χωρητικότητα. Γιατί είναι πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό, όταν ειδικεύεσαι π.χ. σε παραδόσεις μόνο στα lockers, να μπορείς να ξέρεις ακριβώς από πριν πού θα κατευθύνουν οι αποστολές. Και πρέπει να το έχεις προβλέψει αυτό, όχι 1 μήνα νωρίτερα, 2 μήνες νωρίτερα, 8 μήνες νωρίτερα, για να προλάβεις να είσαι έτοιμος σωστά σε αυτά τα επίπεδα. Είναι κάτι που δουλεύουμε σε αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.
Απόστολε. Για τα επόμενα 1 με 2 χρόνια, ό,τι πρόβλεψη και να κάνουμε, ελπίζοντας να μην έχουμε τίποτα ακραίο σε εξωτερικούς παράγοντες, είναι ότι έχουμε να λύσουμε διάφορες εξισώσεις έτσι ώστε η υπηρεσία να συνεχίζει να είναι καλή, γιατί το e-commerce θα μεγαλώνει και σε άλλους τομείς. Αναφέρθηκε πριν ότι η Ελλάδα στο κομμάτι του fashion είναι μια πολύ δυνατή αγορά, επομένως όλο και περισσότεροι καταναλωτές θα αγοράζουν μέσω online ρούχα, παπούτσια ή οτιδήποτε. Εκεί πρέπει να τους προσφέρουμε μια καλή υπηρεσία, όχι μόνο να τους βάζουμε ένα κουτί μέσα σε ένα locker, άρα αν δεν του αρέσει πολύ εύκολα να μπορεί να κάνει την επιστροφή του, να πάρει γρήγορα τα χρήματα πίσω, δηλαδή να κάνει μια σειρά από ενέργειες που αυτή τη στιγμή είναι σε αρχικό επίπεδο. Άρα να τελειοποιήσουμε αυτό το... Επίσης και άλλα προϊόντα θα μπαίνουν σιγά σιγά στο online. Μπορεί να είναι τα cargo, ότι οι μεγάλες λευκές συσκευές να πάρουν πολύ μεγαλύτερο χώρο στο e-commerce και στο online από ό,τι είναι τώρα. Άρα νομίζω ότι σίγουρα θα μεγαλώσει. Εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι επιχειρησιακά να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα, τα γνωστά προβλήματα της αγοράς. Αυτό είναι σίγουρο. So, yes, I will probably divide my answer in 2 things. So, some prediction for e-commerce for our region and some for the logistical part from which I am more comfortable because to predict e-commerce today it's very hard. For sure, our part Balkan region, our part of Europe, still have a big potential to grow. Comparing with other markets that are already stabilized and are old market and they are somehow saturated. So here it's a huge and big potential to grow. And the growth will not be for sure like in the COVID period, but we still have space to grow. And we expect at least 10-15% every year for let's say, our markets. Regarding logistic, logistic in our part of Europe are somehow common. More and more developed this part of out-of-home delivery. Lockers, PUDOs are starting to be more popular, and this is logical. Based on all the facts that are happening economically, the people need more solution for delivery and cheaper solution. We expect and we make some kind of analysis of different markets, and depends on the country. We believe that 3-5 years from now, home delivery will start to be luxury. For sure, in order to be reliable, we need to focus on the customer, what customers are saying. And the customers are saying that we need a variety of solution of delivery, home delivery, out-of-home delivery. But we also need to be in the proximity, and the coverage of this part of out-of-home delivery is very important, especially for your country, for Greece, because you have a lot of islands, very complicated geographical things. So in your case, that will be a big challenge, and I'm looking on my friends from out-of-home delivery. I wish them a good luck, and we'll try to help you. Vasily. Thank you. I'm going to stay on my initial thought about 8 to 9% as an average growth rate per year for the e-commerce. That will be the case, let's say, for the courier business itself, at least for the Greek market. However, we have a trend. Last mile is expected to double compared to 2020. It is estimated to get to $200 billion by 2027 compared to $100 billion in 2020. So we have an increasing demand. So such a courier business system such as Delivered needs to be well prepared to get interconnected or to integrate with last mile functionalities. This is highly in line and aligned with the fact that all of the companies need to decarbonize their last mile. So they need to be well prepared, and it is highly anticipated that the penetration of last mile systems will increase in the coming years in Greece and abroad. So we will spend less time and less kilometers, so we will optimize the last mile journey. Καταπληκτικό.
Νίκο. Λοιπόν, στο κομμάτι του e-commerce περιμένουμε τις εξής αλλαγές να δούμε. Το πρώτο κομμάτι είναι ότι το second hand, η κυκλική οικονομία, ήδη έχουν ξεκινήσει διάφορα βήματα. Θα αυξηθεί ακόμα περισσότερο. Είναι ένα trend το οποίο μας έρχεται από το εξωτερικό και πιστεύουμε θα το δούμε πολύ πιο έντονα. Το δεύτερο είναι παραπέδι του ESG και παραπέδι και του e-commerce. Είναι πολύ συγκινητικό και στα δύο. Σωστά. Τώρα, το κομμάτι του quick commerce περιμένουμε ότι θα αυξηθεί. Δηλαδή, τώρα πώς παραγγέλνουμε το καφέ μας και έρχεται σε 10 λεπτά. Ναι, δηλαδή ακριβώς αυτό το πράγμα. Δηλαδή, να μπορούμε να πούμε ότι θα μπορούμε να παραλάβουμε ακόμα και προϊόντα πάρα πολύ άμεσα. Τώρα, σίγουρα στο κομμάτι του ESG και όλα αυτά, υποχρεωτικά όλοι θα αναγκαστούμε να. Είναι η γενικότερη τάση. Είναι η κατεύθυνση, καλώς κακώς, πρέπει όλοι να ακολουθήσουμε. Και τέλος, πάλι σχετικό λίγο με το e-commerce και τα logistic, περιμένουμε να δούμε και τα ηλεκτρονικά δελτία αποστολής και ό,τι άλλο μας έρθει από το κομμάτι της ΑΔΕ που θα πρέπει να υιοθετήσουν και στο κομμάτι του logistics και στο κομμάτι του ηλεκτρονικού εμπορίου. Μάλιστα. Και κλείνοντας ένα τελευταίο, βλέπουμε ήδη το πόσο τα marketplaces αρχίζουν και παίζουν ένα σημαντικό ρόλο στους καταναλωτές. Αφομοιώνονται, οπότε και το κομμάτι των marketplaces και το κομμάτι των logistics, ακόμα και αν είναι ανεξάρτητα από τα marketplaces, νομίζω θα είναι αρκετά ενδιαφέρον να δούμε πώς θα εξελιχθεί και πώς θα χρειαστεί την αγορά. Μάλιστα. Το παίρνω, άρα δεν έχουμε άλλη απάντηση, άλλη ερώτηση. Θα σας περιμένουμε πάλι εδώ σε 1 ώρα, στις 3:30. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Έχει μπουφέ έξω. Ψάχτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.